Magandang morning and welcome back, Idol Dennis Kamen. Yes, good morning, Idol Bernard. Tuloy-tuloy, iti panipay, iti seguridad, iti nahiyang pulisya, dagiti kandidatong kampanya, particular, iti syudad, iti Lawag. Iti Lawag City, laeng itinadlawan tayo kaaduan, dagiti patrol car, nga amang bambantay, may papaay iti aerial security, iti pagturugan, dagiti kandidatong kampanya. Kasi iti barangay, Idol Bernard, apo, uri lang upat. Ano nga barangay, B? Barangay Suyo, Lawaga City, iti Kalman, upat nga patulkar natapkalan pa iti nagan, dati patulkar iti lugar, at daging malasing, at karasi, saksawal daging ili, iti Lawag City, mga paay, adubanag iti seguridad, dagitay kandidato. Ngayon dagitay kandidato, tulot-tulot tamet, iti panagkampanyada, sabay, dati megaphone, ti PNP, may pare, ti agatang ti butos, kung kunana Bernard. So nga, dagitay, dapat iti nakabungot, nga bystander kay kakalsada hanga sigurado no pulis wano dagiti security dagiti kandidato, but anyway dagiti tension nga napasamak no digit talaga nga sinning Mangted na lang ti seguridad kasakasday ken namang palagip daing nga awan vote buying apay ada vote buying iti Lawag City. Awa may masala kandidato ti aplikaran na Idol Bernard di susurutan da ada megaphone ada megaphone ada plus iti patrol car tapkalan iti lugar ng ili ay lugar nga manasin kasi iti picture nga nakita so iti senaryo iti Lawag City Idol Bernard amin nga pagturungan da ada kasi nakabantay iti pulis kin ko namin iti PNP aerial security iti ipapayda kadagitay kandidato Idol Bernard so iti Kalman patrol car nga agapo pa sa sabalang ili iti probinsya iti nagturong iti barangay Suyo iti syudad iti Lawag Idol Bernard, but anyway hangalaped kada iti kandidato nga nag house to house kadagitay pagturungan da nga luglugar iti Kalman after lunch iti manen sentro iti nagturungan da kasi manen amin sang street ada iti patrol nga nakabantay kadagitoy nga luglugar iti biyang iti Vice Mayor Idol Bernard adamet na kandidatay susurot ng patrol car, may papayamit seguridad, dagitay kandidato so, ma-utilize, amin kaming ti PNP, para pelang iti panay paay, iti seguridad, dagitay kandidato. Pagpiyan na, dagitay tensyon, dagitay heated arguments, nga napasamak after iti panang sita, iti mayor, iti grupo ni Chief of Police, Lieutenant Colonel Andrew Rabang itay napalpalabas nga aldaw Idol Bernard. Okay, so sino nga rin bambantayan digito yung patrol cars? Kaya makikita tayo nga patrol cars. Sino't bambantayan da nga politiko kung na may sa Idol Dennis? Kit nga Apo MMK. Iso lang. Akat mo napintas ata iso mayor. Kung na lang nga rin dito partner na. Itisot mayor, dapat ikanti seguridad. Ano yan? Sobramat launa, ori laman ng mga polis dati, mang sabek, aring nagit, mablakan pa iti dalan. Question na rin na, wait lang. Question na rin na, panakaikat, iti seguridad. Babaeng ka dagiti, close-in security na nga mga salwad, iti mayor. And now, the Philippine National Police provided all. He wished for it. They provided all access and PNP security Idol Dennis. Thank you akno siya kaang kadi. Mamagidi Idol Bernard sa punang at is dito kanila ngayon kustang handa nga makapag handa makapag Garcia ata tikinaado dito patrol car nga sumusurot iti grupo ni Mayor Kion at iti campaign urera masuwekmeten at dadala tayo doon ba nakita nga sawa nakita talaga mas lalo manin nasipnget mas kampanya mas lalo manin nasipngetan mas nga dati coming ti PNP at kita nga diti police visibility nga mga I1 kadagiti politiko thank you apay pakanen ka din ni Apo Mayor de Giroy kargo na kad ida ganda. Ingin ko rada, di kita na pagturuan da barbaray mapanda sa runway, anak ibagbagana. Kasi talaga nga
Dagiti medyo kwan sobra la unay nga seguridad kini papaay panagkita kada kita grupo da Idol Bernard. Ibaga ni Mayor nga sobra unay, Idol Dance nangalan na det nga statement nga sobra unay. Digiti ipapaay nga reaction ti grupo da. Reaction ti grupo da? Dagiti grupo da Idol Bernard, reaction ti grupo da. Awan mabalinan data deta ti command nga that command nga impaay ti Chief of Police ken the authority na, and then of course guided by the Commission on Elections isut makintingel kadigiti kamay ti Philippine National Police kadigiti nga gundaway, not the executive officer, Idol Dance. Huwag nga ro, di sa daga po na nga ti PNP, nakatutok tata iti Lawag City, iti kampanya, dagiti kandidato Idol Bernard. Yung punada, tuloy-tuloy lata, iti house-to-house data, bubas-basit iti aldaw, nga pa nagkampanya, titatangal daw half-day dalaeng, nga agkampanya Idol Bernard kas sa mandar, nga awan ti pasok tata nga bigat iti after lunch, sa gapo na nga isulit da, iti agkampanya. Iti PNP, Idol Bernard, at kunata yun, iti sentro, iti kalman, nakita mo nga nakablinker, iti pulis kita nga sawan, pa-abiso, kada iti motorista, iti lugar, kaya talagang medyo na-erect, iti natatao, dapat kinadutlugan, nga sumosoro, nga kampanya Idol Bernard. So, iti nagpatnag, awan, iti yan na yung pinatanga police report, kahit nga sa peaceful, iti nagpatnag, sa 24 oras, iti probinsya ti Ilocos sa Norte, the shooting incident Jaya Sarat, ongoing pa lang tata, iti investigation. Awan pa'y lead na? Awan pa'y lead na, Idol Dance? Awan pa'y lead da. Awan pa'y information da. Ngayon dati ko nangig mo dete anak dete cross-examination ko di Kalman, no siyak baka mistaken identity at tinegosyante di may isa dahil kasarsarita na ni Rinaldon sa diay. Ket di may isa awamot background na nga pakakitaan. Driver isuna ti truck di men. Kababay na lang. Apay nga road nga saan nga tinira ni Hitman ni DJ Star Witness nga kababay na lang. Nang ibati ti mang testigo king kuan nga mga di men. No kas pagarigan. Nga road isa nga challenge tayo ti PNP nga gimbestigar kada to'y napasama kini Erickson Agmata nga isa ti nadali iti dating pamaltog Idol Bernard. Well, awa mo pa mailing nga kunada kat bakamot nga politika kasno kumat mailing ti politika mot pakasalitaan ka dating nga tao may panggap ti politika. Dita nga iliti sarat Ilocos Norte. Nakas pagarigan. So nga nakalakarit iti PNP ang imbestigar iti natin napasamak sa iti Friday night ket nagbuwak iti kaduan. So siyempre sarot ket dati na ulit iti ada napasamak nga pamaltog adalang na ulit idi panawan di Diyos talawad da Apo Marno Chan ita sarat nakapaltog idi ni Apo Sanggunyang Bayan Magno idi ita dingras itama Holy Week man idi na Idol Bernard pasarak man ta pamaltog idi kwan ita palasyo iti Karayan. So nga iti agdama alakit pinapatay nga konsyal dita sarat Ilocos Norte, not to forget Apo Polon Medrano. Mismo nga ta flag raising ceremony. So nga daytime pa idi bigbigat so nga awan mo pilpilyan ket awan mo ti pilpilyan ni kriminal. Awan pilyan ni kriminal. Sabagay no sa talaga target da ore kasus kilado iti security team bodyguard mo akit talaga no target da ket narigat ka maliklikan. Yung dati napasamak kini Jelete ket at anting-anting nakalos nga nag-survive. Ay kasay. Apay pudpud no deta Idol Den si kaman nga madmad to nga naganan pagaya mi apay pudpud to digiti pudpud no digiti amulet wenno digiti anting-anting. Adamat bamati Idol Bernard adamat bamati adamat dagiti saan ngem no tay pamahiin pamati ket iti na duma mamati da Idol Bernard especially iti okurna ngem dati may sa kandidato at Lawag City ket dati pamahiin na ado susuroten na Idol Bernard so nga kampanya tamet na ko di bagbagina ada iti mamati adamat dagiti saan Idol Bernard so nga kanya-kanya
iti pamati panggipanan kadatoy anting-anting no ti amulet. Ngem no anting-anting iti airport ko sertahan awan lusot mo. May extra ita bagahem matilib ka. Matiliw ka, may balod ka pa, di ba? Illegal possession Well, of ammunition. Ammunition, well. Nakawakata. Karaman deta ti paglentigan iti Firearms and Ammunitions Act iti pagilyantay Pilipinas. Okay? Any more idol dance? So itagdama ito Bernard, tingo na tayo peaceful so nga nakakasunta di PNP kadag itay kandidato mo ipa-IT security at tabi ko sige kandat seguridad but sakbet iti pa nag-extra iti mga kablawan ni Bong iti auto supply iti lawag ay Bernard talaga di na pa nagimatang iti piyesa di kalmang ket kurak nga dati parla ko ket urat na pigsa ni Busyo ko nakit napigpigsa ti programa yu sir kablawan na kamtuman ko na Sinada, yan ta? Bong tinagan na. Bong, yan. Lawag Auto Supply. Lawag Auto Supply. Magandang morning, Apo Bong. O, tika ka doon na Apo Hanson. When, kaya talagang sign off kami kung nakablawan na kamtuman amin kung nadal. Short, tinagan yung kung nakit nilang bong matinikabil. Di ka, di babae na isang da. So nga, good morning. Good morning. Ito tagala Auto Supply, Talawag City, Gaputa, siya dapat kinabaga, orta na pigsang busyo ko nakit, napigpig sa ti programa yu aser, kung nadamat idol, kung nadakadjari, ala, ore lang. Ala, ikanakap di discount na, apo kit isa damat yung discount. Pero may magka-discount nga dati, kasla ited nan. Kasi iti pa nag-discount na, kasla ited na mo ten item. Nagmayatin. Hindi ko na discounted no pa dito yan, kung nadamat pa idol ba na. Kaya nasa keep in take ni Jai. Okay. So nga, ano talaga, amuda ka kita, adala tamat basit no kwa paggalakaan. Siyempre, Jay, gumatang ka tumawar bat no kwa discounted detan, kung nadamat. So nga, pamalit. Nautuyang kan at ingana lat 12 minutos dito. Limited nga hang unlimited limited nga serbisyo ti Globe. Hindi na minsan ket nakaraman ni Smart Communications permit pa nag-ited that serbisyo kanya iti nang runat signal ken services da. Okay? Idol Dance. Yes, nagpalagi pa iti PNP kaya iti Abdihero ang masapol nga kita iti kondisyon iti luglugan iti bagi sakbay nga travel tatom naklikan iti disgrasya iti kalkalsada idol Bernard tano kasto nga Holy Week kung nadaget nasirig kan disgrasya ng runa lukas kasero tay agmaneho. So damag palang manibot iti PNP idol Dennis Gabriel Alitio tatak Aramen.